Manipur miyambu hamuktada ikok nonne kai khungaba usari. Hauzik Manipurda PR lae hairiba asi PR masing khangra Manipurda lakre. PR lae haiduna yeknaba kuki singna landara abasu PR kiduna ekhoi lanthena roidabra. Isagi khun thadoktuna chelakkadaribra PR lae haiduna. PR thamningba thamsunu PR lakningba laksunu isagi ngamkhai isana ngaksagani. Kuki terrorist singna Maitai singbu atamnana hatke khalakpa matamda ekhoi PR lae haiduna ekhoi mai leiduna siengadoribra. Karigidi siengani ekhoi Maitai masa moina poklaga PR kaya ama lakre PR kaya ama thamkre masing khangnina chatkre PR lakningba laksnu yaknaba kuki singnabu maning tamna landaraknabadi maning tamna lanthengnagani nongmada pokpa masani nimi siba hongnade sirabasu ima leibakkidamakta nongna sikhigani yaknaba kuki singi makhong konduna hingadugi sarukpadi sikhibana saruk sama hena fai ning tamra ima leibakkidamakta minai neithang oina lakpa kuki singna tumna halaga sikhibi sarukpadi yaknaba kuki mithibong mitamban sing adu mayok naramlaga thawaina pontha thakibda pamung leite PR thamabasu ama thamabasu ekhoi ning tamna kuki singu maithiba pikhini haibase ekhoi aset pa phirepni maram maduna ireisa khudimak Maitai ama oina poklabadi karigi asuk yamna kiribano PR lae thame si ngakta ngaire hojik mayamna viral chatle PR thame PR thamaga kuki singda pithokrasi haibra khoi ekhoi sikhriba loksinkhriba ekhoi hantakta jiriga maralajidraba angang yauna miyoi taruk tamthina harkiba adu PR lakpadagi ekhoi loimak kaurasi haibro PR asibu karino PR asi ekhoi khattada atamdana thambro PR gi wantho munna khangbiyu presidential amana aranba asumba khangna thabak torakani PR kiribasing nasara kari lalurge imalaiba kidabukta lathenabda PR kibam thoibro munna khanbiyu PR lising thamsunu yaknaba kuki singdi maru phangna mudatkani masi ekhoi maitai phuruki asetpa phirepni minai neithang oina mathibong chaningai leitana mafi maron setni khangdana laklaga maitai pukpi imana yokhiba kuki bo khoina kigidro yai phare kanglai pakna